Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni shv̀ngkà taq 2019 nøng, 2020 nøng paqzí cv̄nshì nøng Gvdvliq shvngø̀mré Budao pungdòji dayne vdùng taq ø hoqshì we boda zùng taq ø zùngbàngcè 10 dan shvngbe nø 22 gø paqzí cv̄nshì we svng shá lúnshìe. Gòng gvtòng Saint Anthony lvngàré boda zùng taq nø lvngàré shvngøt gø Saint Michael boda zùng taq nø svmaré 11 gø Saint Francis boda zùng taq nø svmaré ní gø mvchv́ng boq Saint Paul boda zùng taq nø zùngmàng vní gø shvngbe nø 10 dan 22 gø paqzí cv̄nshì we svng shá lúnshìe. Vrá vleá mì we nøng 2018 nøng 2019 nøng paqzí cv̄nshì nøng taq 10 dan pungwà gø pè yv́ng kèní tiq gǿ ong bǿì we svng gø shá lúnshìe. Vleá mì we nøng taq ø jushin cv̀na mvlún we ínìgø dènøng nø bada zung cv̀na we vrvt nø téka ong lún daqna íe wa nø gø vlǿmshìe. Wewa mvtaq zùngmàng cèrì gø dènøng téwa ong lúnlv́m rvt nø paqzí lap taq ø gvzà dvzaq dvkv́ngshì we svng yv́ng lúnshìe. Shvngbe kaq.